Уақҭар зхы ихәаԥшыз дхырхӡан, игәы ихадыршҭит аибашьҩы ихәыц. Сара фышықәса ансхыҵуаз аахыс ашәаҳәара саҿуп, саныхәыҷыз аахыс. Акыр даара исҳәеит. Егьыс профессионал ҳасабла 62 шықәса рзыҳәаны сиасит зынӡа уахь амузыкахь, уаҳа даҽак ҟасымҵо. Хәажәкыра 30 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониа ахыбраҿы имҩаԥысит Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьо, Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор Константин Ченгелиа игәалашәара иазкыз аконцерт. Аконцерт рҽаладырхәит аҟаза еиҿикааз, аус здиулахьаз ашәаҳәаратә ансамбльқәа, урҭ рызегьы инарыгӡон акомпозитор иаԥиҵаз ашәақәа. Аконцерт амҩаԥгараҿы имҩаԥысуаз аусмҩаԥгатәқәа ртәы ҳзеиҭеиҳәеит Аԥсны акультура аминистрра ахаҭарнак Адамыр Гәынба. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аконцерттә программа убыс еиҿкаауп, Кәасҭа Ченгелиа иаԥиҵаз ирҿиамҭақәа рыла еиҿкаауп, иара иашәақәа иахьа абраҟа иҳаҳараны ҳаҟоуп, ҳажәлар ираҳараны иҟоуп, иара илшамҭақәа, иара иаԥиҵаз, ирҿиаз ашәақәа роуп иахьа иалхны еиҿкаауп аконцерт. 1931 шықәса хәажәкыра 27 рзы Калдахәара ақыҭан аԥсуа ҭаацәараҿы диит аҟаза Константин Антон-иԥа Ченгелиа. Аԥсны акомпозиторцәа реидгыла ахантәаҩы, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, иԥсҭазаара зегьы ззикыз аԥсуа культура аизырҳара, уи аҿиара аус ихы-иԥсы зегьы адкыланы амаҵ азиуан. Уақҭар зхы ихәаԥшыз дхырхӡан, игәы ихадыршҭит аибашьҩы ихәыц. Ихәра ҭыԥқәа ҿалҳәон уи днықәҵан, аԥҳәызба рымаҭәа зшәоу. Ихәра ҭыԥқәа ҿалҳәон уи днықәҵан, аԥҳәызба рымаҭәа зшәыз. Константин Ченгелиа ибзоуроуп иахьа ҳтәыла араионқәа рҿы еиҿкаау ашәаҳәаратә ансамбльқәа. Еиҵаиааӡеит аԥсуа ҟазара аӷьараҳәа иаҵагылаз арҿиаҩцәа. Ажәлар зегьы ирдыруеит иашәақәа, ансамбльқәа зегьы изымҳәо дыҟаӡам, изымҳәо аӡәгьы дыҟаӡам, аха еиҳараӡак иашәақәа зегьы, ишԥасҳәари, 40 ҟашәа инарықәгәыӷуа, иара убри Ерцахә ансамбль аҿы инаҳагӡахьеит. Абри аԥшәа ԥшӡақәа, ашәа бзиақәа ажәлар иртәны абри Аԥсны иазынижьыз азыҳәа, Анцәа дҳаиҭеит, абри азыҳәа иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, иаҳҳәо иаҳауеит. Акомпозитор иаԥиҵаз ашәақәа 200 инареиҳаны иҟоуп. Акымкәа-ҩбамкәа иҭыҵхьеит акомпозитор иашәақәа еидызкыло адискқәа. Ансамбль Риҵа аиҿкаара даналагоз, сара сҟны дааит, Роза, иҳәеит, музыкатә напхгаҩык иаҳасабала, иҳәеит, бара бсыцзар сҭахуп, быӡӷабцәа хҩык-ԥшьҩык аабыдкылан, иҳәан, убра Риҵа еиҿкаараҟны, мызкы ахала аҵыхәала абри ансамбль Риҵа еиҿкааны Москва иаҳгеит. Москва уа нас дахьнеиз зегьы дырдыруан, пату иқәырҵон даараӡа, «Наш адрес Советский Союз» ҳәа иҟан усҟан. Убра нас аномерқәа рацәаны иаҳҳәеит, даарагьы пату ақәҵан егьин, пату иқәҵан егьин, убас ргәы иаахәаны ахәаԥшцәа роума, иара аус зуаз роума, зегьы-зегьы. Убрантәи, убри аахижьҭеи ҳаибадыруеит, ибзианы ҳаибадыруеит. Нас арахь ҳанааи, егьи, нас Москвантәи ҳанаа, нас сара арахь аус зуан, аха есымша ҳаигәныҩуан. Иара абри Аԥсны ахы-аҵыхәа дааззымдыруаз аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, избанзар, ақыҭа школқәа рҟны, Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион иахьабалак школцыԥхьаӡа аџьабаа ахьимбацыз акгьы ыҟаӡамызт. Ахәыҷӡа инеиркны аду иҟынӡа ихы раҟара итәан, убриаҟара дуаҩы ҟәымшәышәын, дуаҩы аамсҭашәан. Иаԥысҵарц, иҟасҵарц исҭаху акыр ирацәоуп. Сыԥсы ахьынӡаҭоу саҿызаауеит ҳәа ихы-игәы ақәкны аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа аус иуан аҟаза. Ансамбль «Ерцахә» еиҿикааит 72 шықәса рзы. Иара уи аԥхьа Риҵа еиҿикаахьан, шықәсык уи аԥхьа. Нас Риҵа ашьҭахь «Ерцахә». «Ерцахә» иара иахьа уажәраанӡагьы абри иԥсҭазаара далҵаанӡа «Ерцахә» напхгара азиуан, сара сидкылан симан, ирҵаҩцәа, иҵаҩцәа иреиуоу аӡәы соуп сара. Аҟаза 30 шықәса инеиԥынкыланы напхгара зиҭоз Аԥсны жәлар рартист, акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа аетнографиатә ансамбль «Нарҭаа» 1974 шықәса рзы Венгриа имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи афольклортә еицлабра иреиҳаӡоу аԥхьахә ахьтәы таташь иаԥсахеит. Ҳа Венгриа ҳахьнеиз апресс-конференциа ҟарҵеит, уа ҳақәгылт. Ҳахьықәгылаз, венгерецк аурысшәа здыруаз дыҟан, даасыдгыланы иҳәеит: «Золотой павлин» ҳәа аконкурс иҟоу шәа ишәтәхоит, иҳәеит. Излоудыруеи уара, сан? Ари еиԥшу, ара ицәырызго уаҩ дыҟаӡам. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Кәасҭа Ченгелиа инапы иҵыҵит 60 шәа. Уи аамҭа иалиааз аиааира Аԥсны ахьчацәа рзы игәышьҭыхганы, аибашьра иасимволны иҟалеит. Лиолиа Тәанԥҳа ажәеинраала «Мамзышьха» ҳәа иаԥылҵаз, убри Бебиа Катерина лҿы инлыжьит. Сара санылба, Катиа, ажәеинраала узынлыжьит Лиолиа, ашәа узалхуазар, лҳәан, ишԥалсымхуа сҳәан, исыманы сгәырӷьаҵәа исыманы сцеит, аухаҵәҟьа садтәалт, хымш рыла ашәа ҟасҵеит. Хымш рыла иҟаҳҵеит, агазеҭгьы Бзыԥ ианаҳҵеит. Бзыԥ ианаҳҵеит, аԥхьаӡа ахкы зсырҳәарыдашь ҳәа сышԥшыз, Тотагьы Аҟәантә дааит. Аҟәантәи иҭаацәагьы иаргьы анааи, Тота, абаа, ашәак бзианы иҩны исымоуп, ахкы уҳәароуп сҳәан, аӷьараҳәа ҽнак ала иҵеит. Иҵан, аҳәара ҳалагеит. Убри аиааира анызӡба, аколлектив «Аиааира» ҳәа ахьӡ аҳҭеит. Нас иара приказла ишьҭыхны иҟаӡамызт, ҳара ҳахьчаратә, ҳарратә рыхьчараҿы. Убра Сосналиеви Вова Аршбеи рнапқәа аҵаҩны априказ рыҩит, иахьа инаркны «Аиааира» ҳәа аколлектив шаԥҵоу ҳәа. Усҟан еиҿкааз ансамбль «Аиааира» 100 инареиҳаны аконцертқәа аибашьра цәаҳәаҿы ахәышәтәырҭақәеи рҿы имҩаԥыргахьан. Убраҟа нас сара салахәын, сыҷкәын Алхас, Анрикагьы, ҳазегьы нас ашәаҳәацәа, Гәындаҟынтәигьы хҩык-ԥшьҩык, абыс Сира Ҩӡыԥҳа, ҳазегь убра ҳаналаиргылан, абарҭ ҳаибашьцәа абри Марҭашәаратәи ахырхарҭаҿы иҟаз зиххабалак ҳахьықәымгылаз акы ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам, аҭабиақәа рҟны ҳцан ҳақәгылан аибашьцәа, уаҵәы ицараны, нас еибашьра ицараны иҟазар, иахьа Гәдоуҭоума, Гагроума, убра рҿаԥхьа ҳақәгылон, ргәы рхаҵо, абри зегьы иара ибзоуроуп, убысҟантәи ансамбль аиҿкаара, ашәақәа убра ииз рацәаӡоуп. Акомпозитор иаԥиҵаз ашәақәа ажәлар ирзааигәоуп, урҭ зегьы аҿар агәыбылра дзыркыша рҿиамҭақәоуп, аԥсуа зыӡырҩцәа бзиа еицырбо иҟоуп. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза ТВ.